Anaananngujaarluni qanormita ippa, tapersersorneqarnissaq qanoruna pingaaruteqartigisoq, kiisalu 80-ikkunni anaananngorneq ulloq mannamiik sunamita allaassutigaa. Ilaatigut tamakku unnuk manna paasisinnaavasi. Tamassa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni suli inuusuttuaraalluni angajoqqaanngortarneq takornartaanngilaq. Unnuk mannalu pulaartoraakka Nuunu Sjöholm aamma Lotte Heilmann, tamassi tamassa. Qujan. Nuunu, ilinnit aallarteriarutta. Illit ukioq kingulleq 17-inik ukioqarlutit meerartaarputit. Naartulernerit pilersaarutaasimava? Naa, pilersaarutaasimanngilaq. Pilersinnaajunnaarsoq aatsaat paasigatsigu aalajangiinnarpugut atatiinnaq, tassa meerartaaginnarniarlunga pilersaarutaanngitsoq. Naartullutit paaseqqaarakku eqqarsaatitit siulliit suusimappat? Eqqarsaaraluarpunga siullermik peersinniarlugu, taava kisianni misissortikkama angivallaalereersimasoq peernissaanut ima tassa aalajangiinnarpunga meerartaarniarlunga. Ja. Piareersimasutut inngikkaluarlunga kisianni meerartaajaarpunga tassa. Meeqqappit ataataavalu qanoq attaveqarfigitsigaasi? Massakkut attaveqarfiginngilagut, qimannikuugatta. Uanga kisima maannakkut perorsaasuuvoq. Qanoq ippa? Aallaqqaammut pikkunarpoq. Kisianni sivitsornerani aamma ajunngilaq, kisianni ajortumik tigunikuunngilara ataata aalajangermat nuunuutigaat tassami. Qanoq oqassaanga. Takoqqinnianngikkaa taama oqarnikuugami. Akueriinnarnikuuara taama. Meerartaaravit suli inuusuttuaraavutit, immaqalu taamani festerniakujunnerit kammalaatillu inuuninnut ilaasorujussuusimassapput. Meerartaaravit inuunerit qanoq allanngorsimatigaa? Meerartaarama ukiup affaa qaangiummat festertarneq aallarteqqissimavoq. Imerujussisimagaluarpunga taava massakkut imertarunnaaqqinikuuvunga. Kammalaatitit allat, meeraqanngitsut immaqalu inuusuttutut inuusut. Usorisarpigit? Usorisaraluarpakka, kisianni anaananngujaarnera akuerinikuuara. Massakkut 18-inik ukioqarputit, ilinniagaqarnallu. Siunissaq eqqarsaatigalugu ilinniassamaarpit? Eqqarsarpunga sooq qinnuteqarfissanngorpat piareersarfimmut qinnuteqarniarlunga, atuaqqinniarpunga ingerlariaqqinniarlungalu. Sunngornissat takorloorpiuk? Suli imatut takorluugaqanngilanga. Immaatualeruma paasinarsiumaarpoq sunngorusunnerlunga. Ilinnialernissaq eqqarsaatigigutsigu taavalu meeraqarnerit taanna aamma eqqarsaatigigutsigu. Pikkunarnissaa takorloorsinnaaviuk? Suu, pikkunarnissaa takorloorsinnaavara. Kisianni angajoqqaammat tapersersortaraminnga, ingerlalluassamaarpasippunga tassami. Angajoqqaammat ilaanneeriarlutik nuunuutiga paarisaaramikku. Tapersersorneqarneq eqqaariarakku, ulluinnarni qanoq tapersersorneqartigaat? Tassa angajoqqaakka illoqatigaakka, soorunami angajoqqaammat ilaanni paarisarpaat, kisianni angerlarsimaqatigisarpara. Aneerniaraangama angajoqqaammat nuunuutiga paarisarpaat. Tapersersorneqarnissaq taama inuussutigaluni anaananngorluni qanoruna pingaaruteqartigisoq? Pingaaruteqartorujussuuvoq tapersersorneqarnissaq. Sutigut soorlu? Sutigut tamatigut. Eqqarsaatigisarpiuk kingusinnerusukkut anaananngorsimagaluaruit pitsaanerusimassagaluartoq? Suu, suu, taama. Anaananngujaarnerpimmi taanna killormut eqqarsaatigigutsigu suut pitsaaqutigait? Pilluaatigerujussuarpara massakkut. Taannaqanngikkaluarpat immaqa suli imerajuttuussagaluarpunga tassami. Illuatungaanilu anaananngujaarnerpit sunik aporfeqarpa? Arlaannik suniartilluni soorluluunniit biograferiarniarluni paarsisassaarulluni aporfeerarpassuaqartarpoq. Uterfigeqqissavakkit. Lotte Heilmann, illit 1989-imi 16-inik ukioqarlutit panissaarputit. Kingumut eqqarsaraagavit? Suut eqqaasarpigit? Immaqa taanna kingusinaarluta paasinera tupannerujussuarpullu taakku immaqa eqqarsaatiginerusarpagut. Misigissutsit taamani suut atorpigit? Annilaanganeq pigeqqaarneruara immaqa angajoqqaannut oqarnissaq taanna. Taanna annilaangatiginerpaanikuuara. Angajoqqaapput qanoq tigunikuuat? Soorunami tupaqqaarput taava kisianni paasigamikku ila kingusinaareersugut ajunngitsumik tiguaat tupaqqaariarlutik. Naartut peersinnaajunnaareerlugu paasivat. Paasigakku peersinnaanagu qanoq qisuariaqqaarpit? Soorunami qiaqqaartaqaanga nuanniilliutigiusallugu kisianni akuerinikuuara aamma. Allatut ajornaqimmat kingusinaareeratta. Pissutsit taamani eqqarsaatigissagaanni qanoq allaanerutigisimappat anaananngujaarneri eqqaassagaanni? Napparsimavimmi tassami juumuut saaffigineruarput soorunami nakorsallu. Taava kommunimi ikiorneqanngilagut namminerpugut. Anaananngujaartarneq taamanikkut takornartaaneruva ullumikkummi? Qanoq innerpoq taamani. Tassa nalunngisaqaaluppunga anaananngoqatigisannik taamanikkut. Inuit eqqarsaatigissagaanni, inuit qanoq arlaannik oqarfigisarpaatsit? Naamik, imatut oqaaseqartoqarneq ajorpoq. Kisianni eqqaamavara aneerusseqqaarlunga apersortut kina paarineriga paarsinerlunga. Kisianni oqarpunga uagut nammineq nuunuutitaarnikuulluta. Taamanikkut 80-ikkunni eqqarsaatigissagaanni makku anaananngujaartartut ikiorluarneqartarpaat ullumikkummi? Qanoq innerpoq, uagut tassami ilaqutatsinni ikiorneqarluartorujussuuvugut. Tassuunakkut tassami qujassutissanik ulikkaarpugut. Qanoq tapersersorneqarluartiga? Massakkut tassami uima angajoqqaavinni najugaqaratta kiilerianni. Taakkua ikiorluartorujussuugaatigut ukiut siulliit taakani najugaqarnikuuvugut. Massakkut anaananngujaartut periarfissaat tusaraagakkit taamanikkut taamatut soorlu periarfissaqartigerusuttaraluarpit, soorlu orninneqartarput assigiinngitsunillu neqeroorfigineqartarlutik? Immaqami qanoq oqassanerpunga. Allatut immaqa aperilaarukkit. Taamanikkut misigisimavit ikiorneqarnerusinnaallutik napparsimaviup kommuni allatigullu? Neqeroorutit amigaraagit? Immaqami tassa, immaqa uagut nammineq ilaqutatsinni ikiorluarneqariaratta tamakkua eqqarsaateerpianngilakka. Ikiorneqarluanngissimasuugussi. Taava ikiortikkusussimasinnaassavat? Soorunami. Angajoqqaatsinni ikiorneqarsimanngitsuugutta soorunami kommunimi ikiorneqarusussimassagaluarpugut. Meerartaareeravit inuunera qanoq ingerlasimava? Inuunera paarsineq, meeqqerineq taannaaneruvoq soorunami. Massakkut atisaarniarfimmi ningiuugutit allanillu aamma meeqqiornikuullutit. Ilinniarnerit kingumut eqqarsaatigaagakku meeraqarlutillu pikkunarpa? Pikkunarpoq, suu, taava tassami folkeskole naammasseriarlugu naammassigakku ingerlaannaq taamani STE ingerlappara. Qimattarlugit ilaquttakka. Illit inuusuttuaraallutit meerartaareernerpit, inuunerit qanoq allanngortitsigaa taamani? Soorunami taamarsuaq kammalaatit ilagiunnaarput. Paarsigattami kisianni Ilagisaqartarpunga takkuttarput, aneerusseqatigisarpaannga ilaanni. Meerartaajaarnerit ilinniarusunninnut aporfiunikuua? Aporfiunngilaq. Ingerlarusuttuaannarnikuuvunga aporfigerusunnagu. Ilinniarneqarnani anaananngujaarluni qanoq periarfissat ippat taamani? Sualummik ingerlaannarusunnikuunermi tamakku eqqarsaatiginikuunngilakkit. Aporfeqarnikuunngilatit? Aporfeqarnikuunngilanga. Taava illit anaananngujaarnerup suut pitsaaqutigai? Suullu ajoqutigai? Immaqa pitsaaqutigai perujaarneq, asuli tavarujuunnginneq, tamakkukunik. Nuunu, ilinnut uteqqilaariarutta angajoqqaanngujaartussat immaqalu angajoqqaanngujaaqammersut arlaannik siunnersorusussinnaavigit? Kissaatiginaqaaq suli inuusullutik, tassami meerartaajaannginnissaat aallaqqaammut pikkunarnermi. Lorti, illimmi arlaannik anaananngujaarnikut kaammattorusuppigit? Immaqa pilersaarusioqqaarlugu. Tassami oqitsuinnaanngilaq. Amerlasuut eqqarsartarput oqitsuararsuussasut, kisianni taamaanngilaq. Tassa naatsumik oqaatigalugu anaananngujaannginnissinni eqqarsarluaqqaaritsi. Pulaartukka anaananngujaarnikut marluk, tassa Nuunu Sjöholm aamma Lotte Heilmann, qujanaq tamassamut pulaarsinnaagassi. Sammisassatta aappaa tikipparput. Maani Sisimiuni Knud Rasmussenip Højskoliani inuttut inerisarluni ilinniartoqartarpoq, aammali innarluutillit kisitsisinillu ilisarinissinnaanngitsut aamma periarfissaqarput. Tamanna pillugu pulaartukka saassavakka siullermik Aerot Ulloriaq, tamassa. Petra Petersen, aammali tamassa. Kiisalu Mette Sofie Lerch, tamassa. Aerot, illit siullermik, illit 36-nik ukioqarputit Avanersuarminngaanneerlutillu. Soormita illit maani Sisimiuni inuttut inerisarumallutit atuariartorsimavit? Misigigamaqugama ammarnissannut matoqqasutut pigajussugama inoqatinnut matoqqallunga, tassanngaakku ammariartortunga. Maanna qaammatip ataatsimissaa atuareerputit. Qanoq pissarsiaqartigaat? Sooruna pissarsiaqarfiunga. Atuarminngaanniit atuarluni pissarsiaqarnartoruanersoq amerlasuut. Maani ilinniarnerit siunissami sumut atorsinnaaviuk? Taimana taimaqqanerit. Arlaannik ilinniagaqarnikuuvit? Naa, ilinniagaqanngitsoq. Taava massakkut maani højskolernerit ilinniaqqinnissannut atorluarsinnaaviuk? Imaluunniit arlaannik suliffinni inuttullu qanoq atorsinnaaviuk? Immaqa taimaarijaalu. Inuttut taamatut immaqa unittooqqanikuullutit, sutigut unittooqqaffiginikuuiuk? Uannut qanoq mattuaamaqajaaluttutut ingeqqaarpanga, unalu noralaara arnatsiaq tamaaneqqaaruma imaapittuaqqaar ammarnartoruaq pinialugit. Taima uannut akuerseqqaavunga kia misilittugu, misiliaarakku qanoq ammarnartigisoq. Petra, illit 23-nik ukioqarputit Nuumminngaanneersuullutillu. Maanilu højskolemi innarluutillit immikkoortortaanni atuarlutit. Tassa ineriartornikkut akornuteqarlutit maani aappassaa atuarputit. Siullermik oqaluttuarilaaruk, sooruna aappassaa atuartutit? Misigigama aamma inuttut ingerlaqqikkusullunga, misigigama atuarunnaareerlunga suli qamuunga ilukkut ittoortarlunga suli. Taanna katavikkusullugu qinnuteqaqqinnikuuvunga. Atuarnerit qanoq ippa? Nuanneqaaq, pissarsiaqarnaqaaq aamma. Sutigut iluaqutigaat? Inuttut taavalu inuit akornanniilluni qanoq nuannertiginera. Sulerisarpisi taava atuaraagassi? Assersuusiorsinnaavit? Upperisarsiortarpugut taavalu draamartarluta. Taavalu innarluutillit aamma immikkoortaramik sammisaqarlutik arlaannik. Kammattaartorsimassaatit? Ja, atuaqatikka tamarmik kammagaakka. Ilinniarnerit siunissaq eqqarsaatigalugu sumut atorluarsinnaaviuk? Inuttut ammanissaq iluamik. Taavalu oqalluarsinnaanissaq mattusimaarnani. Massakkumut qanoq iluaqutigitigaat? Ima ammarsimatigaanga allaat ittoorunnaarlunga, tunuarsimaarunnaarlunga kinaassutsiviga takutissinnaallugu. Arlaannik ilinniarnissannik eqqarsaateqarpit? Suli taanna eqqarsaatiginngilaq. Siornatigut taamatut ineriartornikkut akornuteqarnerit arlaatigut unittooqqassutiginikuuiuk? Aap, imminut eqqarsaatigissaguma imminut kanngugisarnikuuvunga tunuarsimaarlunga inunnut akulerussinnaananga allaat. Uterfigeqqilaarumaarpatsigit. Miiti Sofia, illit højskolemi ilinniartitsisuuvutit. Uku ilinniartuutisi marluk assersuutigissagutsigit. Naammassigaangamik ilinniarnertik sumununa atorsinnaagaat? Ilai ilinniarfinni ingerlaqqinnissaminni nukissaminnik pissarsisarput, soorlu Petra takutippaa inuttut ammarnikuuvoq, massakkullu aamma Airutip eqqaavaa siunissami ammarusukkami, taavalu taamatut ammarnerminni kingunerisarpaa ilinniaqqissinnaalernermik, aammalu suliffissamik ujarlersinnaalernermik, inuttut nukittortarput. Taamaammat sapaatip akunneri 16 atortarpagut inuttut nukittorsarlugit, sapiillisarlugit, taavalu ilinniaqqinnissaannut siunnersorlugit. Højskolemi ilinniariaatsit immikkoortortat pingasuupput. Taakkua oqaluttuarilaarsinnaavigit? Suu, massakkut pingasunngorlugit agguarnikuupput, siusinnerusumik ataatsimoortaraluarpoq massakkut atuarniarnermi allaniarnermillu ajornartorsiutillit immikkut holdeqarput. Taava innarluutillit aamma immikkut, taavalu aamma nalinginnaasumik højskolerput. Kisianni amerlanerpaatigut tamarmik ataatsimoortarput, ullumikkut 23 ilinniartuutigivagut, amerlanerusinnaagaluarpoq kisiannili højskolip aamma oqummi eqquganikunera pissutigalugu 23-iinnaat tigunikuuagut. Amerlanerungutsoorsinnaagaluarpoq aamma massakkut nunatsinni allaniarnermi atuarniarnermillu ajornartorsiutillit arlalippassuit qinnuteqartarami højskolemi. Taakku amerlanerutikkusukkaluarpagut, nunatsinni periarfissaqannginneri pissutigalugit. Aammalu innarluutillit tigusartakkagut taakkuupput inuiaqatigiinni akuliutsinniaratsigit. Aamma inuiaqatigiit ilikkartariaqarmassuk innarluutilinnik ulluinnarni inooqateqarnerput aamma ikiuussinnaanerput ilinniarniassammassuk inuiaqatigiit. Soqutigineqarluarnera eqqaariarakku, qanoruna ilinniarfiit taamaattut pisariaqartigisut? Pisariaqartorujussuupput, uagut nammineerluta takutereerpaat, qinnuteqartarput ilaanni 100 sinnerujussuartut, 200 angusarpagut. Takutiinnarpaat nunatsinni inuttut ineriartornermik alloriaqqinnissamik kissaateqartut, unittooqqasut, qanoq amerlatigisut. Aammalu højskole tusaamaneqarnera pitsaasuusimammat aatsaat taama amerlatigisut qinnuteqartarput. Tigusartakkagullu killeqartorujussuullutik, højskolep angissusaa taavalu ullumikkut qanoq issusaa apeqqutaalluni. Qassiniguna ukiulinnut højskolimut ilinniarneq naleqqussagaasoq? Nalinginnaasumik højskolertut 18-ileereersimassapput imaluunniit højskolernermik nalaani 18-iliissapput. Kisianni qummut killeqanngillat, ullumikkut ukuna massakkut ilinniartuutitsinni utoqqaanersarivaat 63-inik ukiulik. Ukiut kingulliit aamma utoqqaanersarivaat 67-inik ukiulik. Taamaammat killeqanngilaq. Kisiannilu piumasaqaatit tuarivarput 18-ileereersimassapput imaluunniit 18-iliissapput højskolernermik nalaani. Atuartut aallartikkaagamik inuttut qanoq inissisimaqqaakkajuttarpat? Amerlanerpaat eqqarsaatigissagukkit ittoorlutik, nalornillutik, imminut tatiginnatik, unittooqqallutik inuttut, imaassinnaavoq suliffeqarnikuunngitsut, ilinniagaqanngitsut, aamma ilaqartarput GU-mut naammassereernikut, kisiannili arlaatigut inuttut alloriaqqikkusullutik højskolertut. Assigiinngitsorujussuupput, kisianni inuttut ineriartornermikkut arlaatigut ingerlaqqikkusuttut højskolertarput. Ilinniarnertik naammassigaagamikku inuttut qanoq siuariarsimanerat malunnartigisarpa? Assorujussuaq siuariaateqartarput, sapiillisarput, oqarsinnaalertarput, iliuuseqarsinnaapput, saqqummersinnaasarput kingorna, inuusaallugit oqalussinnaalertarput. Soorlu taakku GU-rnikkut eqqaasakka. Ilaqartarput GU-qqikkusukkaluartut pissutigalugu inuttut sapiillingaaramik nalunnginnamik karakteritik qaffannerusinnaasut. Taamaasillutik imminnut nassaarisarput. Taamaammat ineriartornerit malinnaaffigisarpagut aammalu kingunerisarpaat sapiillisartut, siunissami ingerlaqqinnisaminnik piareertartut. Sapaatip akunneri 16-it una ilinniarneq ingerlanneqartarpoq. Assigiinngitsunillu aamma misigisaqartinneqartarput. Soorlu assersuutigalugu amerlanerit massakkut aavariakaasimasut paasisinnaavakka. Allanik aamma suleritinneqartarpat? Avatangiiserput sammisarparput, nunarput atorluartarparput, ukiukkut sisorarnerit, silamiinnerit atorluartarparput aput. Taava aasakkut soorlu massakkut nuniagiarnerit, aavarnerit, pilinerit, ilaqartaramik misiliinikuunngisaannartut tamakkuninnga. Taamaammat aamma pingaartittarparput nunatsinni pissarititaasut aamma ilinniassagaat, misigissagaat, nerissagaat. Namminnermi inuulerunik angerlarsimaffeqarlutik pilerunik ilikkareerniassammasigit aamma nunatta pissarititaa qanoq atorluarneqarsinnaanersut. Atuartitseriaasermut utilaariarutta, qanoq taanna ingerlariaaseqartarpa? Fagit assigiinngitsuupput, kalaallisut ingerlanneqartarpoq, qallunaatut ingerlanneqartarpoq, inuiaqatigiilerineq, kulturi, upperisarsiorneq, isiginnaartitsineq, assassorneq, sanalunneq, inuttut ineriartorneq, suut puigorpakka. Tassa tamakkuunerusarput fagerisartakkagut. Nipilersorneq. Nipilersorneq, erinarsorneq. Uku atuartut aamma sinerissaminngaanneersortaqartarput. Taakku inissaqartinniarnerit aamma ilissi isumagisarpisigit? Tassa højskole imminut ingerlattuuvoq, taamaammallu højskolemi najugaqarlutillu atuartarput. Najugaqarfiutigivoq. Taavalu aamma najugaqarfigineranut iluatsillugu aamma ilinniartarpaat iganeq, eqqiaaneq, suna tamaat nammineq suliarisarpaat, soorunami sulisoqarpoq ilinniarsimasunik, soorlu igaffik eqqarsaatigalugu. Kisianni amerlanerpaatigut ilinniartut namminneq, ikiuunnermikkut aamma ilinniartarpaat igasarneq, qanoq eqqiaasoqarsinnaanersoq. Tamakku aamma ilinniagaanni ilaapput. Ja. Aajorut illit, inuttut ineriartorusuttut inuit allat arlaatigut oqarfigerusussinnaavigit? Ammarnartorujussuaq højskolertuni paahiakkarpakka amerlahiu-, hiuttarpaamik mattuhamaaraaqqaaraanga inoqati ammaloqarluta peqartaqagut. Sangakku ammaatiaqqaagukku migiugaanni. Petra, illimmi ilittulli immaqa ineriartornermikkut akornuteqartut højskole siunnersuutigerusussinnaaviuk? Ja, qinnuteqarniaritsi inuttut ammarniassaasi ittoornaqqaartarpoq soorunami. Taava inunnik allanik naapitsilluni kiinaq nutaat takullugit nuannersorujussuusarpoq. Oqarfigerusunnarpoq qinnuteqarniaritsi inuttut ammariataasarami højskolerluni. Aap. Naggataagut Mette Sofia, illit ilinniartitsisutut uku højskolemi ilinniariaatsit pingasut assigiinngitsut, taakku eqqarsaatigalugit højskolernissaq arlaannut innersuukkusussinnaaviuk? Ilaana, tassa apeqqutaanngilaq qanorluunniit ikkaluarani højskolertoqarsinnaavoq. Innarluuteqaraluaraanni, innarluuteqanngikkaluaraanni, allanniarnermut ajornartorsiuteqanngikkaluaraanni, ajornartorsiuteqaraluaraanniluunniit. Højskole tamanut atuuppoq. Taamaammat kikkulluunniit qinnuteqarsinnaapput. Aamma imaanngilaq alloriarnissaq eqqarsaatiginngilara, kisianni aamma inuit soorlu sineriak tamaat tigusiffigisarpagut ilinniartussanut. Periarfissatsialavoq højskole aamma inunnut allanut nunatta ilaaninngaanneersunut naapitsinissaq, kammattaarnissaq, immaqa uffa højskolersimanngikkaanni takusinnaanngisaralugu ilisarisimalersinnaanngikkaluit taamaasillutik ilikkarneqartarput, kammalaatinngortarput. Ja. Airut Ulloriaq, Petra Petersen aammalu Mette Sofia Lerch, qujanaq pingasuullusi tamassamut oqaluttuarsinnaagassi. Uaguttaaq qujavugut periarfissinneqaratta. Taakkuupput tamassami unnuk manna takutissinnaasagut, tulliani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.